Wilujeng siang barudak. Parabot dina basa Sunda. Jendela-jendela. Jemuran popoyan. Sabun-sabun. Televisi TV. Tempat tidur kasur atau ranjang. Sapu injuk. Sapu lidi, sapu nyere. Gayung siwur. Handuk anduk. Rak-rak atau pago. Gantungan baju, gantungan acuh. Pintu, panto. Guling, guguling. Bantal. Celana panjang, celana panjang. Celana pendek, celana pondok. Baju acuk. Selimut-simut. Kulkas lomari es. Cermin enteng. Lemari-lomari. Meja-meja. Kursi-kursi. Piring-piring. Sikat gigi, sikat laos. Pasta gigi odol. Hatur nuhun.